Ineyo vuto ndiloti phone yanga sindionesa maviews anthu omwe aona status sindimawaziwa, thandizeni. Ngati simuwawanisa kuona anthu amene apanga view status yanu, tatiye ndikuoneseni kuti ndimatani ende chifukwa chake ndichiticho. Mosataya nthawi, tiye tiyambe. Ngati sitinapange follow, tiye tipange follow. Ndiye mwina status yanuyo mukayipanga view chonchi kuti muone amene aona, mukayipanga click chonchi imuonesa chonchi. Soneza kuti kuonesa kuti views not available. Ndiye chifukwa chimene chimapangisa kuti apapa zioneka chonchi. Ndikupita kuma settings apapa tikaone tikapa konse kuti izionesa. Ndiye tapanga pa settings, kenako mapita apa pa privacy. Ndiye apa alemba kuti read receipts, pakhala kuti pali off chonchi iyo muona status ya munthu iyo saziwa kuti wayiona. Komanso iweyo ndo kuti ma status views yako somaona mene kupangira account ija. Ndiye ngati mufuna kuti inuyo muziona ma views yanu a status mayenera kuti musiyepo oni chonchi. Ndiye chisankho chimakhala ndi inu kusiyapo off kuti muzikaona ma status ya anthu iwo asamaziwe kuti mwaona, komanso ma views yanu inuyo musamaone. Apo ayi kuyikapo oni inu kuona status yawo iyo nkuziwa, komanso inuyo ma views yanu nkumaziwa. Ndiye chisankho ndi chanu, siyanipo ndipo chongera kuti inuyo muziona ma views yanu ama status. Tiye tilanenso ku video yotsatira. Ngati sinapange follow, tiye tipange follow. Ngati ndi funso, tiye tifunse popanga comment.